Madine, azul a Madine. Azul, azul fell-awen. Galacticos lkuffar i txedmem dayi. En fait, nekk bɣiɣ kan ad hedreɣ f la naissance n le prophète Mohammed, parce que kulci il était préparé. Préparé d Waraqa ben Nawfal, il était préparé dès le début. حدثنا عمر بن محمد عن أم سلمة وعامر بن سعد عن أبيه قال: أقبل عبد الله بن عبد المطلب. Ɛebdullah d baba-s n Nnbi. Soi-disant qqaren-ak d baba-s n Nnbi. Alors Ɛebdullah, Allah, d Lqur'an i d-iwin ismayen n Allah. Ulac kalimat Allah deg lweqt-nni, ulac awal-ayi n Allah avant l'islam. Mais semman-as Allah. Ɛebdullah i baba-s n Muḥemmed. Ça veut dire préparé dès le début ad sɛun un prophète waɛraben, d Waraqa ben Nawfal i planifiyen kullec. Tura ad ken-d-ḥkuɣ d acu yeḍran, peut-être ad tfiqem i wamek i préparé. Yenna-yak, iɛedda-d Ɛebdullah, yuɣal-d, c'est un voyou déjà Ɛebdullah-ayini. وكان في بناء وله طين. فمر بامرأة، الامرأة-nni nnan-ak أخت ورقة بن نوفل. Isem-is i tmeṭṭut-nni? Ɛiniya. Ih. فمر بامرأة من خثعم، أخت ورقة بن نوفل، فلما رأته ورأت ما بين عينيه ودعته إلى نفسها. Tanviti-t. Il était marié lwaḥid Amina, mi d-iɛedda zdat weltma-s n Waraqa ben Nufel, tenna-yas, tproposi-yas. Après, yenna-yas ad ssirdeɣ, yenna-yas ad ssirdeɣ deg wakal ad d-uɣaleɣ. Après, l'histoire d acu i k-tenna, yenna-yak mi yekcem axxam, فوقع على أمينة. فوقع على أمينة. Ça veut dire ixdem le rapport sexuel lwaḥid tmeṭṭut-is Amina. Yuɣal-d ar tinna. Tinna tpromi-yas 100 من الإبل. Tpromi-yas 100 n tleɣmatin d acu-ten. Almi d-yuɣal ɣur-s, yenna-yas amek ma yella l'offre toujours? Tenna-yas xaṭi, tenna-yas tura ur tesɛiḍ ara tafat-nni n wallen-ik i d-walaɣ zgellina. Après, yenna-yak ilul-d tafat-nni d lmuɛǧiza, parce que teẓra-tt weltma-s n Waraqa ben Nufel, après, mi yexdem le rapport sexuel d tmeṭṭut-is, dayen, tchange l'avis-ines, tenna-yas xaṭi. Ad tḥuftum mbeɛd deg l'histoire d acu i d-ḥkan akk amek. Baba-s n Muḥemmed immut cehrayen après le mariage lwaḥid Amina. Par contre, netta ilul-d 4 snin deg mi yemmut baba-s. Ça veut dire Muḥemmed, il était un bâtard. Il était un bâtard en vérité. Parce qu'impossible ad iqqim lṭufan deg uɛebbuḍ n yemma-s 4 ans. Déjà, lwaḥid, baba-s n Muḥemmed d winna, normalement ad d-lalen deg yiwen useggas netta d Ḥemza. Deg yiwen useggas i jewjen, normalement ad d-lalen deg yiwen useggas netta d Ḥemza. Ḥemza iɛedda nnbi s 4 snin. Ça veut dire Muḥemmed, d acu as-d-xedmen? Xedmen-as-d lmuɛǧiza, la naissance. D acu, iwacu as-d-xedmen akka-yini? Parce que Waraqa ben Nufel, il était influencé f la culture naṣara. Yesla f l'histoire n Jésus, amek i d-ilul, Miri, Meryem et tout. Ilaq ad d-ixdem un prophète akken. Même iproposi-yas i winna, i Ɛebdullah-ayni, iproposi-yas weltma-s bac ad xedmen un prophète. Finalement, ur tenǧiḥ ara, turew-it-id Amina. Iprépari-t Waraqa ben Nufel. Après, mi d-ilul, d acu i s-tenna Amina? كانت أم محمد تقول: ما رأيت من حمل وهو أخف منه ولا أعظم بركة منه. Alors que ur tjerreb ara akk i tarrawt. D amenzu-ines, ur d-turiw ara déjà, tenna-yak ur ẓriɣ, jamais jerrbeɣ tadist am tayini i yexfifen akkagini. Mi d-ilul, asmi d-ilul, nnan-ak rekɛen-tt akk fell-as lxulq-Llah akkit, d Waraqa ben Nufel daɣen i d-ihedren annect-nni. À l'âge n 12 ans, asmi t-iwi Ɛebdulmuṭalib jeddi-s, parce que iɛic d jeddi-s, immut baba-s, baba-s nnan-ak d ṭṭaruf kan. Iwacu i yextar Waraqa ben Nufel Ɛebdullah-ayini? Parce que la famille n Muḥemmed qwan mliḥ mliḥ dinna deg Qurayc. Abu Lahab, werbaɛtu, qwan mliḥ mliḥ, sɛan nnufud akken i qqaren. Ilaq ad d-isker aqcic deg widak-nni. À l'âge n 12 ans, yenna-yas kečč d nnbi. Yenna-yas kečč i d nnbi. Alors que Muḥemmed ur yeɛlim s kra akk. Yenna, mbeɛd Ɛebdulmuṭalib ur d-ihdir ara annect-ayi, d Waraqa ben Nufel i d-ihedren, yenna-yas asmi t-iwi jeddi-s, yenna-yas seǧǧden-d akk fell-as lxelq n Rebbi akkit. À l'âge n 40 ans i yebda isxutruf, parce que un jeune illa d ameksa, ur yessin kra. Déjà d aɛeggun, ineḥṛem deg temẓi-s. En vérité, Muḥemmed isɛedda l'enfance difficile asmi yella d ameẓyan. À l'âge n 40 ans, ibda isxetrif, asmi d-irwel tmeṭṭut-is, Xdiǧa. Xdiǧa tella déjà d tapaṭrut, tesɛa 45 ans, tesɛa 25 ans, acḥal, ikess-as lmal tuɣ-it. Almi d-ilḥeq ɣer dinna, asmi tut-it la tension, ad acu i t-yuten, iqqar-asen: "Dathiruni, dathiruni." D ayeni, Xdiǧa tenna-yas: "D le moment ad nexdem l'affaire", tluɛa-yas-d i Waraqa ben Nufel, inna-yas: "Nniɣ-awen-d d nnbi." Inna-yas: "Voilà, nniɣ-awen-d d nnbi." Dinna lansin belli atan nesɛa nnbi deg Waɛraben, isem-is Muḥemmed. Alors que même isem-is, mačči Muḥemmed i isem-is. Muḥemmed illa d le surnom n Jésus. Illa d le surnom n Jésus. Isem-is Gutham neɣ Gusam. Illa d le surnom Muḥemmed, mačči d isem-is en vérité. Umbeɛd semman-as Muḥemmed. Dès le début mačči Muḥemmed i isem-is. Ẓriɣ ara Muḥemmed amek zeɛma Ḥmed neɣ Bnu Lkebca, bnu, amek akkenni? Bnu Lkilab. Isem-is Gutem, de toute façon. Gutem neɣ Qusam. Gutem. Qutum, Qutum, l'attache lqaqeɛ, l'attache lqaqeɛ. Qutum. Akka-yi, après copier d isem-ayi, après copier d isem-ayi Muḥemmed, Aḥmed, ayi, copier-t-id ɣer les chrétiens, parce que nɛawed Waraqa ben Nufel déjà yeqra mliḥ le christianisme. Dinna tenna-yas Xadiǧa, tenna-yas Xadiǧa: "Nexdem l'affaire s-yes, ad t-nexdem d nnbi." I lancer d nnbi, d mni s-d-ikettben Leqran lmaki-nni, d Waraqa ben Nufel, même yettcabah mliḥ, mliḥ ɣer nnaṣraniya, yettcabah mliḥ ɣer zzaradactiya, taẓallit, lakum dinikum, cute. L'islam, imir-nni bien. Après, l'objectif Muḥemmed, mi yella d nnbi, yesɛa yiwen l'objectif kan, yesɛa l'objectif d lxalat. Tutit f lxalat. Il était pas violent dès le début. النساء ثم النساء. Yella ara, dès le début, yella ara d avoyou. Illa d ameksa kan, tranquille. Illa nas mlaḥ. Illa nas mlaḥ. Nas mlaḥ, après, mi temmut Xdiǧa, parce que teččuker-it. Déjà, ur yezmir ara ad yezweǧ deg lmumu n Xdiǧa. Teččuker-it, kullec d idrimen-is, d netta i s-t-yennan d nnbi. Après, évangile, yezweǧ d 40, 54 femmes. Mačči yezweǧ, yesɛa 54 femmes. Des cadeaux, d lǧawari. امرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي، kečč ad tettmeslayeḍ. Llant tidak i d-iwehben iman-nsent. Par exemple, Mimuna bint Lḥarit twehb-d iman-is, Fatima bint Usariḥ, d awahab i twehb iman-is. Après, d menhu i yessikipin deg lkuru n Lmadina, dinna Banu Umayya u rbeɛtu, Ɛumar ben Lxeṭṭab, ṣṣaɛalik-nni, les mercenaires-nni, les voyous, dinna nnan-as acu d lakum dinukum, umbeɛd kečč ad tzegǧeḍ. Dinna, voilà, ikumaṣi l'islam, iqqel c'est un régime politique. Dinna Muḥemmed ur yefhim kra akkit. C'est vrai, irwa lxalat et tout. Dinna tuti-t ǧunun lɛaḍama. Iẓra iman-is, c'est un grand. Mbeɛd ibda isserxas même ṣḥabi n Qurayc u rbeɛtu, isserxas-iten. Après, netta l'objectif-nni-ines d acu-t? Ilḥeq ɣer l'objectif-nni-ines d lxalat, mais ilaq ad validin Qurayc. Qurayc ilaq ad s-inin kečči d ṣṣeḥ d nnbi. Mačči ad iruḥ ad ipropaji deg tmura nniḍen, neɣ. Mais wiyeḍ-nni xaṭi. Nnan-as ilaq ad d-seṭṭret layat, déjà llant layat, ad s-ihder Ɛumar ben Lxeṭṭab f lḥaǧa, azekka-nni ad seṭṭer laya, ad s-tvalidi la parole Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ça veut dire, même Ɛumar ben Lxeṭṭab issikipi mliḥ, mliḥ deg Lqur'an, lwaḥid Diḥya Lkalbi. Sin ayeni xilli d-ketben deg Lqur'an lmadani. Netta dès le début, il était cute. Almi, le pouvoir déjà yettɣurru. Le pouvoir, isem win yesɛan le pouvoir, yezmer ad ichanger la personnalité. Mbeɛd iqqel le courant agressif, violent, s wamek i d-sufɣen tidak-nni, ilaq ad xedmen. Tu es un très, très bon leader. Twalaḍ ay agawa, tekker-d la génération yessen ddin-is, hein. Excellent travail. Bravo, je te félicite parce que tewwiḍ-ten-id, tesniḍ-ten-id d aɛeqquc. Wa deffir wa. Voilà, un bon élève. Netta, en vérité, bac ad tekkseḍ le sacré-nni, parce que tura imeslem, tzemreḍ ad s-d-tṣubbeḍ Rebbi, ur s-tuqiɛ ara, ad s-d-telḥeqeḍ nnbi, ad yergagi. En vérité, ilaq ad nkunsunṭri mliḥ, mliḥ f le prophète, amek i iɛac, amek i tchanji la mentalité, d acu i ixeddem dès le début, amek i yuɣal daɣen. Ad tḥufuḍ, ad tafeḍ netta, il était sympa, il était cute, en vérité, d ṣṣeḥ. D widak-nni yessnen Leqbayel, ad k-inin Muḥemmed d lɛali-t, ad k-inin Muḥemmed d lɛali-t, d ṣṣeḥ. Dès le début d lɛali-t, tranquille, bien. Même Waraqa ben Nufel d lɛali-t, tranquille, ikteb-as-d akken la culture-nni, ikteb-as-d ddin-nni, cute, d lɛali-t, lakum dinukum waliya din, taẓallit, cwiya lxurafat, asaṭir lawalin-nni, les histoires-nni, Dhu Lqarnayn u rbeɛtu, ikumaṣi ikteb-as-d akk cwiya akka. Jack Sparrow yuli-d, yeffeɣ-d wul-is, atan, yeffeɣ-d si la chemise-ines. Jack Sparrow, Ça va, respire, respire. Mbeɛd Tanemmirt-ik a Madi, vraiment excellent. Vraiment, je suis fière de toi. Vraiment, ça fait plaisir. Timucuha-agi, bien sûr, on les a déjà parlé. Oui, Taninna, acu yessewhamen, amdan-agi, par exemple, imerk iman-is Jack Sparrow, lukan ad iruḥ Lfantawi, Ibn Baz neɣ Ibn Uthaymin, ad s-yini keččini, yeɛni d akafriw bi imtiyaz. لقد خرجت من الملة, acu isemma iman-is Jack Sparrow, i wakken ad idifandi Muḥemmed. Non, ilaq ad tsemmiḍ iman-ik Abba Sufyan, ad tsemmiḍ iman-ik, ẓer akini, exactement, exactement. التشبه بالكفار حرام، حرام يا Jack Sparrow. Tugadem-iyi, c'est les commentaires, c'est vrai, on est tugadem-iyi. Ad twehmeḍ, ad twehmeḍ. Eh ben, dis donc, bravo, bravo. Nenna-t-id akk tmucuha-agi d-yenna gma-tneɣ Madi, on les a décortiqués en détail, hein, بالدقة، الدقة المملة, ama d Agawa, ama d Aferciḍ, ama d nekkini, nekkini peut-être pas à ce point. Sɛan Agawa, yesɛa bibliothèque, gma-tneɣ daɣen la mitraillette, hein, gma-tneɣ Aferciḍ daɣen d asdegdeg. Nenna-t-id akk, presque. Acu, c'est bien, tu nous as fait une excellente révision. Bien sûr, yemma-s n Muḥemmed, أم النبي صلى الله عليه. Ur neẓri ara ma d yemma-s, effectivement, est-ce que d yemma-s neɣ mačči d yemma-s, il y a du louche, il y a du louche. Amek un enfant ad yeqqim 4 snin di tɛebbuḍt n yemma-s? 4 ans dans le ventre de sa maman. En fait, j'ai envie de rigoler un peu, hein. Bɣiɣ ad ḍseɣ cwiṭ. I kenwi d acu tennam? Muḥemmed yeqqim 4 snin deg uɛebbuḍ n yemma-s. Ma Taninna, ma truḥeḍ lfuqaha ad d-qqaren, ama d limam, ama d lmadhab lmaliki, ama d lḥambali, ama d wigi akk nniḍen, ak-qqaren tzemreḍ ad teqqimeḍ alamma d 4 snin. Axaṭer tella yiwet teḥka-tt-id zeɛma Ɛica, tenna-yas, imra'a Ibn Ɛejlan, turew-d texxamt trois portées, 12 n sna. Turew-d tlata tikkal, 12 n sna i teqqim. Après sawalen-as حاملة الفيل. اتفقوا عليه. أحاديث صحيحة. اتفقوا عليه. أحاديث صحيحة. Tineslemt, acimi? I wakken kan ad prouvin belli Muḥemmed, oui, yeqqim 4 snin di tɛebbuḍt n yemma-s, ulac akk ugur. Voilà. Après, a Taninna, ay Ferciḍ. Après Muḥemmed, asmi d-yelha et tout, yeqqel yesɛa isem di le début, ur s-tuqiɛ ara ma yella d abaṭar neɣ mačči d abaṭar. Qwan les bâtards deg lmumun-nni ɣur-sen. Mbeɛd inaf cwiya, ičča-t nnif-is cwiya. Mi s-qqaren ay abaṭar, iɛli-t d ccɣel, isem-is i winna. Baba-s n Xaled ben Lwalid-nni, Lwalid ben Lmuɣira. Iɛli-t d ccɣel, ittɛayar-it et tout. Après din i d-ixdem lḥadit-nni, الولد للفراش وللعاهر الحجر. Tsemma nekki d mmi-s n baba, d mmi-s n baba, ɣas ad d-laleɣ deg 4 snin, ɣas ad d-laleɣ deg 5 snin, ɣas ad d-laleɣ. Netta isuɛed-it mliḥ, mliḥ mi d-ixdem lḥadit-nni, الولد للفراش. Bac ad yesɛu la naissance, quel que soit, nekkini d mmi-s n baba, ad ddmeɣ isem n Ɛebdullah. C'est une catastrophe, lḥaṣul, catastrophe derrière une autre. Bah, on va saluer le grand Djilou. Djilou, je vais te rendre hommage avant de te donner la parole parce qu'il comprend pas bien le kabyle. Djilou, il faut savoir que c'est le premier qui a osé critiquer l'islam sur Skype à l'époque. C'est le premier sur YouTube, bien sûr, qui a osé déglinguer cette religion et bah, du coup, on lui rend hommage, hein, c'est notre père fondateur. Azul Djilou, bonsoir. Azul, azul. Ah, oui, oui, et en plus, je pense que, donc, Ah, punaise. Oui. Donc, il y a énormément de directs qui se font un peu partout. Donc, voilà. Donc, je vous garantis que هاد العام, il y aura plus d'islam politique. Le président ولا le ministre ولا n'importe quel homme politique اللي يقول إن شاء الله ولا un truc هكذايا, il sera ridiculisé direct. Donc, هذا, c'est un très bon point. Ensuite, أنا, je voudrais, على بالكم, le travail d'Agawa, il faut pas le négliger. كيما اللي كان مادين، كيما كان يهدر، مادين a failli perdre la vie à cause de cette religion mortifère. وقريب مات، وراه لحق la dépression على جال هذا الدين هذا في الجزائر. Donc, il faut axer, quand vous racontez l'histoire, il faut axer tout le début تاع الإسلام. كيفاش الناس ولات تدخل الإسلام. Il faut axer على le pacte اللي دارو محمد، شاف الصعالكة، مع الصعالكة à l'époque. كيفاش حتى ولا قوي؟ Parce que il avait sous ses ordres 1500 صعلوك، 1500. اللي تفاهم معاهم باللي les cavaliers كي يروحوا ils font les razzias، ودار معاهم 54 في ميدين. هو la violence تاع دين الاسلام راهو بدا من ميدين، كي بدا ينتشر في مكة. كان مليح parce que y avait pas الصعالكة. كان كيما قال لكم مادين، ورقة بن نوفل، c'était lui qui rédigeait، parce que ورقة بن نوفل قبل محمد بعوام كان يقول: "هاو جاني الوحي"، بصح واحد ما امنوا. Et il avait préparé justement هذوك الصورات هذوك اللي عطاهم لمحمد. Et je vous signale que ورقة بن نوفل، c'est le premier à avoir dit باللي هذا ما يكون غير رسول. باش كي شافوه يرعش هكذاك، قال لك: "هذا ما يكون غير رسول"، parce que هذو les signes نتاع la prophétie. Le comble de tout cela، ورقة بن نوفل est mort chrétien nazaréen، عمره ما دخل الاسلام ورقة بن نوفل. وكي تروح تسمع الشيوخ تاع الاسلام يقول لك استسلم، jamais استسلم. Donc l'arnaque باينه، الحشوه باينه يعني تاع محمد. Donc 1500 صعلوك. Alors كيفاش تفاهم معاهم؟ قال لهم: "10% pour les cavaliers اللي يروحوا يقتلوا ويسرقوا ويذبحوا، 1%، un dixième الاخرين الصعاليك هذوك تاع 1500، ونحي منهم هذوك ceux qui participent aux razzias، parce que كان يواسيو les razzias". وقال لهم وشنو؟ تم خرجت الآية هذيك تاع الخمس للنبي ولله. يسمى الله يشارك في السرقة وفي القتيلة نتاع هاد الصعالكة. Le Dieu lui-même، هذا اللي خالق الكون وخالق الأشجار وكامل والبحار والبشر والدقة هذه اللي كاينة، يحتاج إلى صعالكة à leur tête، chef صعلوك ألا وهو محمد، باش يعطيو له la paye تاعو، التشيبا تاعو. هذه c'est une aberration. يعني علاش هاد les idées هادو، علاش هاد les idées هادو قبلتهم la population؟ لأن السيف، لأن c'est la violence inouïe. هادوك الصعالكة، ils étaient extrêmement violents. Et allez-y lire leur histoire، أنا j'en ai parlé dans mes directs أنايا. اللي جاو من الحبشة، ceux qui ont été exclus من الدشر تاعهم، et ils étaient de tous bords. كان فيهم اليهود exclus de leur tribu، كان فيهم المسيح exclu de leur tribu، كان فيه les Éthiopiens تاع الحبشة هادوك qui étaient exclus parce que ils étaient nés d'un acte, enfin d'un inceste ولا ما يعرفوش باباه ويماه ولا un truc هكذايا، يسمى un enfant illégitime. هادو كامل كانوا يتحاوزوا من الحبشة. وين تلاقاو؟ تلاقاو في الصحراء القاحلة. وهادو كاع، y avait trois types de صعاليك. أنا قلت لكم à peu près quel type. Il faut axer باللي دين الإسلام بدأ الانتشار تاعو بالقتل والذبح والسرقة والنكاح. هذا محمد شاف الصعالكة، كان يقول للصعالكة: "تبعوني، اللي يجي معايا نروحوا لهاد في الشام"، il parlait في الشام، هاد l'histoire تحكي على الشام، "كل واحد يدي زوج blondettes، الشعر الصفر، كل واحد يدي زوج blondettes". هل هذا أمر من عند الله؟ شوفوا الصعالكة، c'est grâce aux صعالكة، grâce à ces criminels, grâce à ces voleurs que l'islam s'est répandu. Et il se répand jusqu'à aujourd'hui. Vous n'avez qu'à voir Daesh, ISIS، هادو كاع، هادو كاع راهم جابوا leurs faits et gestes من القرآن، من السيرة النبوية. Et je peux vous garantir que Daesh n'a pas fait 10% de ce qu'a fait Mohammed, chef صعالكة في وقته. Daesh, ce sont des enfants gâtés قدام محمد. Voilà. Donc, insister sur le pacte اللي وساه مع الصعالكة, et c'est grâce à ça ou à cause de ça que l'islam a commencé à se répandre. شكرا. Merci Djilou, tanemmirt-ik. Merci beaucoup d'avoir participé à ce live. Exactement. هادو قطاع الطرق, hein. C'est صعالكة, ceux qui ont demandé في les commentaires, ça veut dire quoi ? Bah, c'est des voyous, tout simplement. صعلوك, c'est un voyou. Une bande, c'est comme la mafia, voilà. حقارين, ils viennent, ils t'escroquent, ils te volent, et cetera. Mačči ines mliḥ, en tous les cas, ça c'est sûr. Bravo, tanemmirt-ik a Djilou, merci pour ta participation. C'est ce qu'on est en train de décortiquer tous les jours. On essaye d'expliquer aux gens en détail. Bien sûr, nxeddem la traduction en kabyle aussi, c'est très important. À vous la parole, anwa i yebɣan ad d-yini, atan wawal ɣur-wen. Cwiya kan, netta en vérité, atan inna ad tḥuffet Lqur'an lmakki d Lqur'an lmadani, mačči kif kif. Deg Lqur'an lmakki, asmi s-d-iketteb Waraqa, llant des histoires, din i d-ṭṭrent les histoires f Moses, f Jésus, Dhu Lqernayn, llant teḥkayin akka cwiya, ulac la violence, ulac zzwaǧ, ulac. Après, asmi i iruḥ ɣer Lmadina, dinna i d-imerreg Muḥemmed, ur d-ihedder ni f la science, ni d-ihder f kra akk, dinna leqtila kan, yeqqel c'est un parti politique, ccɣel l'idéologie, ad tiniḍ les nazistes, les fascistes. Mbeɛd yuɣal violent, yuɣal zzwaǧ, timeẓyanin, timeqqranin, teddut. Eh oui, et dire que llan inselmen umnen, j'aimerais bien d'aller ad fehmen, mazal ur faqen ara, c'est bizarre. Lqur'an Lkarim. Ad neṭṭef awal gma-tneɣ-agi d-yulin, Ajenniw, azul. Azul fell-awen, azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i txeddmem, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Yaxi tsellem-iyi-d? Ay d-nsell. Laisse, vise pour coupe ton micro, gma, s'il te plaît. Il y a du bruit autour de toi. D'accord, d-iniɣ tanemmirt tameqqrant kan ɣef tegnit i d-tefkim akka, bac ad issineɣ ɣef Racid, d gma-tneɣ Agawa, parce que ssneɣ-ten anda nniḍen, ḥeqq Rebbi, ula di nwiɣ d kunwi d aytma-s n Abu Lahab. Lḥemdullah, imi ken-d-sliɣ dayi, tellim dayi. Maintenant, découvert, c'est le contraire. Surtout gma-tneɣ ɣef Racid. Gma aḥunnu fell-ak. Tanemmirt ɣef wayen i txeddmeḍ, surtout daɣen bla ma nettu gma-tneɣ Agawa. Ad s-d-nini tanemmirt tameqqrant. Ḥeqq Rebbi ay Agawa. Tanemmirt i gma, tanemmirt. Tɛelmem anda i sliɣ, bla ma nniɣ-t-id, sliɣ-t ɣer gma-tneɣ l'ambassadeur, nekk ismeɣ-as l'ambassadeur. Anda i ɣur-neɣ, c'est lui l'ambassadeur, parce que jur nwi, nniɣ-as, tettadreḍ-d ɣef Racid, 70 iberdan deg wass ur d-tettadreḍ ara nnbi-inek. Muḥemmed-ik, nniɣ-as, lullah, lukan ad d-tadreḍ, gma d-ikker lfaḍayeḥ uferciṭ, lfaḍayeḥ uferciṭ. Nekki, il était une fois, nwiɣ kunwi, ḥeqq Rebbi, nwiɣ kunwi d aytma-s n Abu Lahab. Finalement, kunwi am nekni. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt tameqqrant a weltma i d-ifkan awal, aḥuddu aḥunnu fell-awen, bon courage à vous. Tanemmirt a gma, tanemmirt a gma. Acu kan, icebbi Rebbi, uqbel ad s-nefk awal i Yves Espoir, Louve, yella kra tebɣa ad d-tini? Non, ɣliɣ-d zgelli, je voulais dire quelque chose à Djilou. Keččini Agawa, Aferciḍ, Madine, toutes ces personnes-là, lukan tzemrem, j'ai un ami dagi, qqaren-as Joaquin, d netta i, c'est grâce à lui i ǧǧiɣ nekki l'islam-agi, parce que ça fait des années, netta yettceggiɛ-iyi-d, iketteb-iyi-d, il m'a aidé, il m'a beaucoup aidé. Umbeɛd tura atan dagi, atan isell-awen-d, netta mačči d aqbayli, mais il comprend le kabyle, je ne sais pas comment il fait. Yenna-yi-d lukan, ils sont excellents, yenna-yi-d lukan ad ketben Lqur'an s teqbaylit. Oui, c'est déjà fait. Quelqu'un qui l'a déjà traduit en kabyle. Il y a la version. Elle existe. Ah, j'ai pas trouvé. Elle existe, acu kan, on sait pas, mais Si, ça existe. Salem Achar ixdem-it s teqbaylit. Atan il a commencé, gma-tneɣ Amaziɣ, hein, aussi, hein. Doctorat fi ccariɛa aussi, c'est notre frère Amazigh qui était là tout à l'heure, il a bien bombardé. Et il est en train de le faire, justement, il a commencé son travail, on va lui dire, tanemmirt-ik. Acu kan, il faut traduire les mots comme ils sont, hein, il faut pas, ilaq ara tḥerfem. C'est sacré quand même. Il va être Bon courage, hein, pour la traduction. Est-ce qu'il va être édité ? Est-ce que ces personnes ont besoin d'aide ? On va les aider financièrement, tout ce qu'il faut. C'est ça, parce que c'est tout un travail. Bébé, espoir, ben, je sais pas pourquoi tu as activé ton micro. Merci. Donc voilà, je pense que d nnuba-k ad d-temmeslayeḍ. J'aimerais bien tapoter un peu. Je vais vous demander, je demande jamais rien normalement, au moins pour que le live ad yeqqim stable. Merci. Vie Espoir, à toi la parole. Merci. Vas-y, d nnuba-k. Tiswiɛin-a, azul fell-awen. Azul. Azul fell-am a gma weltma, azul, bon, wigi ssneɣ Agawa, ssneɣ Ferciḍ. Ad d-iniɣ azul. Azul, azul keččini. Akk d-issen diɣni, beaucoup plus Agawa. Ya ḥbib. Azul a gma, ansuf yes-k, azul. Azul fell-ak a gma. Alors, en fait, liqa-ya, am akken qqaren akkenni, bon, ma d agli ṭṭfeɣ ciṭṭaḥ Agawa, am akken qqaren, kecmeɣ ciṭṭaḥ deg lmuja. Tellement ur ssineɣ ara, balak ahat, di lweqt-nni, umneɣ s ddin, et cetera, et cetera. Je te cache pas, j'ai un problème. Bon, je peux pas en fait exprimer en fait en juste quel genre de problème et tout, et cetera. Mais en fait, zeɛma nekk belli meḥsub ccɣel si Leqran, s ṛuqya, et tu peux en fait améliorer ta vie. Teffɣeḍ si teswiɛt-nni, par exemple. J'ai essayé, ma akka k-d-yenna mačči, abrid neɣ zina tlata neɣ rebɛa, ur d-ufiɣ ara la solution exactement. Et puis, c'est toujours, c'est le même problème. Donc, d akken, d acu i bɣiɣ ad d-fkeɣ, meḥsub, comme l'index, par rapport, balak, yessufem, balak, yezmer ad ffɣeɣ ciṭṭaḥ au sujet, mais c'est juste, xaṭer c'est très important. Ma wigad i d-isellen, balak ahat, xaṭer aṭas i yellan akka, balak am akken llan nekkini, aṭas i yellan. Xaṭer acuɣer, amek xeddmen yimdanen-agi, yezmer ad k-seḥren, balak ahat s wawal, ad k-inin belli, muqel kan, acuɣer meḥsub amek xeddmen, en juste. Ttmuqulen d lɛebd faible, d lɛebd i yellan dans l'état vraiment faible, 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 faible. Amek ad seḥren, ukan tawin di ddin-nni, bac ad yamen, ad s-inin s ṛuqya, s ddin, s wala, voilà, voilà, tu vas, en fait, tu vas réussir, tu vas teḥyuḍ deg ccɣel-nni, tu vas, et cetera, et cetera. Ma après, ad tafeḍ iman-ik tkecmeḍ di ddin-nni, et puis keččini toujours même, mais ma après, ccɣel, bac ad teffɣeḍ di ddin-nni, diɣen, c'est vraiment difficile. Aṭas, bon, aṭas i ẓriɣ belli akka. Ça veut dire que d acu i bɣiɣ ad d-fkeɣ, meḥsub, comme, en fait, la conclusion i bɣiɣ ad d-fkeɣ, ça veut dire nutni, juste le fait, ccɣel, keččini, bon, kečč ad teḥkuḍ ayen i yellan deg-k, nutni ad k-awin deg ubrid-nsen, et puis, en mode après, ur k-teffɣeḍ, ad yuɣal mliḥ lḥal, par rapport f wayen akken i fi telliḍ akkenni. Xaṭer ma d-bɣa xedmen stratégie nniḍen, ma ad k-teffɣeḍ i ddin, ça veut dire, ad k-ḍerrent leḥwayeǧ. Ça veut dire, ccɣel am akkenni, am akken tɛasiḍ Ṛebbi. Et puis, même, xas akkenni ur tɛasiḍ ara, mais ma tkecmeḍ deg ddin-nni, tɛasiḍ. Ɣef akken fehmeɣ, a Vie Espoir, telliḍ tesɛiḍ uguren di tudert-ik, syin ad tkecmeḍ ɣer ddin-agi, tenwiḍ ad yefru wugur-inek s ddin, acu ɣer taggara tufiḍ ur tesɛiḍ acu yefran. Ugur-nni i tesɛiḍ uqbel ad tkecmeḍ ɣer ddin, d winna i mazal, d winna i yeqqimen, akka i fehmeɣ. Exactement, ça veut dire, isem-is Agawa, ayen akken sɛiɣ akken i balak ahat. Bon, nekk sɛiɣ des difficultés personnellement. Deg wasmi kecmeɣ ɣer ddin, ufiɣ-d, mačči kan, bon, balak i d-iniɣ, ahat i lweqt-nni sɛiɣ yiwen kan wugur i sɛiɣ. Après, sɛiɣ waḥed rebɛa wuguren i sɛiɣ. Waqila sserwan-ak ṛṛuqya ccerɛiyya, a gma. D annect-agi i s-d-ḥkuɣ, tura Ugawa. Akka i fehmeɣ belli à un moment de ta vie, a Vie Espoir. Nniɣ-ak belli à un moment de ta vie, t'as eu des soucis. Syin akkin, t'as pas eu de, isem-is, ur tufiḍ ara tifrat i wugur-inek, tufiḍ-d ideyaniyen-agi, wwin-k deg ubrid-nsen, keččini tumneḍ belli ad yefru wugur-inek s ddin. Nekk ur ssineɣ ara Agawa, nekk ur ẓriɣ ara. Mais je résume, je résume, yeɛni, ton histoire. Ok. Syin ɣer taggara tufiḍ-d iman-ik di ddin, acu ur testeɛrfeḍ ara s ddin-agi, tebdiḍ ikcem-ik akk ccek, c'est ça? Non, xaṭi, ufiɣ-d iman-iw belli axir ma akken lliɣ akkenni, normal, wala ma akken kecmeɣ ɣer ddin. Neɣ ma akken ad xedmen ṛṛuqya-nni, yeɛni ak xedmen ṛṛuqya, ma tebɣiḍ ad k-d-yekteb tawerqet s ustiluni-ines, et puis ad tesweḍ aman-nni, ben, swiɣ atan, t'imagines, swiɣ akka aman-nni. Am ur k-d-yessusef ara yakk, aql-ak teḥliḍ. Mazal, en fait, bon, ki weqt-nni ẓriɣ ara, parce que j'étais jeune, meẓẓiyeɣ cwiya, mais après, akka tura, en tant que je suis, en fait, meqqreɣ akka, ben, nniɣ-as, yuh, nniɣ-as, quoi, akka tura, par exemple, akka xedmeɣ annect-agi. Bon, en fait, weqt-nni daɣen, bon, j'étais jeune, mais ur ẓriɣ ara, bon. I tura, i wass-agi ɣur tessawḍeḍ? Ass-agi anda ssawḍeɣ, ben, ass-agi, jamais ma vie, xedmeɣ s yiman-iw, nekkini, s yiman-iw. Ṣṣeḥ, bon, j'ai des difficultés, sɛiɣ des problèmes et tout, mais je l'ai réglé moi-même. Mačči d ṛṛuqya i tt-ixedmen, mačči d winnat neɣ d ccix neɣ d tinnat neɣ d winnat, xedmeɣ-ten i yiman-iw, j'ai réussi ma vie, weḥd-i, weḥd-i kan, bon, voilà, c'est ça. Eh ben, je suis fier de toi. Ça veut dire, meḥsub waki, juste kan asemsay wa, ça veut dire waki, xaṭer, meḥsub waki d-nniɣ, croyez-moi, en fait, il faut bien me croire sur la tête de ma mère, asemsay wa, je te parle sérieusement. D ayen yeḍran nekkini, personnellement, i d-qqareɣ akka ass-agi, et puis même waki d-yeslen akkagi, bac akken ur keččmen ara deg lɛeb-agi, wakken ur ẓriɣ, xaṭer, je sais bien, aṭas, aṭas, aṭas. Sophie, kan di espoir, akken ad nefhem, il y a 300, presque 42 personnes, on veut bien comprendre exactement d acu i xedmen. Yeɛni, teḥwaǧeḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu k-yuɣen kečč, mais les pratiques-nni i xedmen keččini, brièvement kan. Les pratiques, puis ttruḥeḍ, par exemple, d-ixdem ṛṛuqya, bon. D acu k-d-nnan, ad k-d-meskun, tesɛiḍ lǧen, c'est ça? Amini, par exemple, teččiḍ ssḥur, et puis voilà, tella lḥaǧa ki tkecmeḍ, bon, ça dépend, par exemple, ḥsab le cas, mais bon, bon, tesɛiḍ lǧen lɛaceq. Xaṭi, nekkini, non, nekkini, dinna teččiḍ ssḥur, nniɣ-as, anda ten-ččiɣ, yenna-ak, voilà, exactement. Après, yenna-ak, voilà, après, nniɣ-as amek i nexdem la solution, et cetera. Yenna-ak, t'inquiète pas, yenna-ak ad yekkes kullec, voilà, nniɣ-as amek i yekkes kullec, yenna-ak, après, xdem-iyi-d akk Leqran, et cetera, kulli, yenna-ak, est-ce que tu bouges, ccɣel, mačči ccɣel ad bouger, nekkini, nniɣ-as, ma bɣiɣ qqimeɣ, ur bougiɣ ara, yenna-ak, autant que tbougiḍ, yenna-ak, jehden. Yenna-ak, ils sont bien basés, hein. Nniɣ-as d'accord. Après, xdem-iyi-d aman, xdem-iyi-d zzit. Après, yenna-ak ad tesweḍ. Effectivement, ma tesweḍ zzit akked waman, effectivement, d-terreḍ neɣ xaṭi. Eh ben oui, iban, iban kan. Da ma tesweḍ zzit, ad tesweḍ zzit, et puis ad tesweḍ aman. Est-ce que d-terreḍ, ur d-terreḍ ara? Acḥal i teswiḍ, acḥal? Yenna-ak s zzit-nni, yenna-ak ma dayen, dayen ur zmireɣ ad ternuḍ. Yenna-ak ma après, yenna-ak diɣenni, ad tesweḍ aqerčup, yenna-ak diɣenni ma dayen tqebreḍ. Eh ben, d winna. Après, yenna-ak mecki d-terreḍ dayen, c'est bon. Pff, n'importe quoi. Txellṣeḍ, acḥal i txellṣeḍ, on peut savoir. Fkiɣ-as 50000 i lweqt-nni. Di lweqt-nni, tura atan uɣalen s umelyun d sin imelyunen. Tagi heḍṛent-id weltma, tagi c'est en 2018. Wallah, akka, wallah. Croyez-moi. Atan imi tfaqeḍ, c'est bien. J'espère ur tettuɣaleḍ ara s abrid-nni. Non, xaṭi, non, xaṭi, non, ẓriɣ, meḥsub, ẓriɣ am d-nniɣ, acu, en fait, acu am d-nniɣ, meḥsub, sali-yi-d, j'ai insisté beaucoup plus ɣef ccɣel-agi, xaṭer acu, d ayen i iɛeddan fell-i, j'aimerais bien, ayen iɛeddan fell-i kan nekkini, ur ssarameɣ ara ad iɛeddi ɣef wayeḍ nniḍen, i wakken ad, xaṭer acuɣer, izmer, xaṭer sekcamen même lɛibad dans un monde d'imagination. Surtout meḥsub lɛebd yellan faible, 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 mliḥ, mliḥ, ẓer ur d-itteffeɣ ara meḥsub facilement. Yeɣli di piège, surtout tilawin, surtout les femmes, elles sont plus susceptibles. Croyez-moi. Mais en fait, lḥaǧa n tilawin akken keččmeɣ deg-sen, xaṭer ẓriɣ belli kan keččmeɣ deg-sen aṭas n leḥwayeǧ, déjà, leḥwayeǧ ẓriɣ nekkini déjà, en fait, officiellement, bɣiɣ ad kecmeɣ deg-sent. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan meḥsub ɛla kulli ḥal ɣef ccɣel-agi, mais en fait, généralement, ɣef ccɣel-agi, meḥsub, yeɛni, ok, meḥsub d lḥaǧa yeḍran i nekkini kan, personnellement. C'est parce que meḥsub ccɣel, j'insiste, j'insiste, Ad d-iniɣ meḥsub, ad d-iniɣ vraiment, ma d agla llan les jeunes, par exemple, dégoûtés, neɣ ça va pas, neɣ par exemple, ils sont pas bien, acu, c'est ne pas la peine, d'accord, ccix, neɣ k-ixdem ayen, neɣ, c'est pas la peine. Voilà, tanemmirt-ik pour le message. Voilà. Aql-ik di Lezzayer, tettɛiciḍ, Vie Espoir? Xaṭi, mačči di Lezzayer actuellement, xaṭi. Ok. Vie Espoir, teḍra-yi akka am kečči, mais pire, pire que keččini. J'avais 14 ans, yemma d baba ruḥen ar tmurt n Leqbayel. Nekk lliɣ deg Alger, sens kan dqiqa lḥess bezzaf. Nekk lliɣ deg Alger, umbeɛd tefka, teǧǧa-yi ar tǧaret-iw. Bon, sin lǧiran. Donc, il y avait une qui était en bas, l'autre qui était en haut. Et moi, je voulais dormir chez celle qui était en haut. Tinna n ukessar, tenna-yi-d: "Xaṭi, ad truḥeḍ, ad d-truḥeḍ ad tegneḍ ɣur-i." Acu i d-xedmeɣ? Ddmeɣ-d les clés n uxxam-nneɣ, kecmeɣ axxam-nneɣ, qqimeɣ dinna. Imi d-ruḥen kan, nekk kecmeɣ ɣer les toilettes, ttruɣ, ttruɣ. Ur bɣiɣ ara ad gneɣ ɣur-sent. Nniɣ-as: "Ça y est, ad gneɣ deg uxxam-nneɣ iman-iw." Après, nutenti ldint-d tawwurt, umbeɛd les toilettes, ulac amek ara tt-id-ldint, ulac tisura. Ça fait, elles ont cassé la porte. Rẓan kan ciṭuḥ akka, kecmen afus-nsent, ldint-d la porte-nni. Nekki qqimeɣ akken ttruɣ, et j'étais un peu rebelle à l'époque. Donc, jebdeɣ-d la porte-nni, jebdeɣ-tt-id akkagi. Je ne sais pas comment elles ont fait. Moi, je pleurais, je voulais plus sortir des toilettes. Ɣran-asen i lǧiran, ruḥen-d lǧiran akkit. Yewwin-d yiwen urgaz, yekcem-d kan, yebda-yi s iceqqiren. Yekkat-iyi s iceqqiren, yekkat-iyi, yekkat-iyi, nekk s-ttruɣ, qqareɣ-as: "Ttxil-k, tranquille." Umbeɛd yeqqar-iyi-d: "Ckun nti? Menhu kemmi?" Nniɣ-as, ttakeɣ-as mon prénom, qqareɣ-as: "Ana." Yerna-yi-d daɣen iceqqiren encore, il voulait pas. Moi, je lui donne mon prénom. Netta ay yekkat, ay yekkat, ay yekkat, puis à un moment donné, j'ai fait semblant de dormir. Et il y avait aman, yesmar-d aman fell-i, tout ça. Iceqqiren, c'est les gifles, c'est ça, d ibeqqayen. Ouais, c'est les gifles, nekkni neqqar iceqqiren. Bgayet. Ibeqqayen, imsersiren. Bgayet neqqar iceqqiren. Donc yefka-yi-d iceqqiren. Apparemment, tu es tête à claque à Louve, hein. Je suis désolée, c'est juste pour de l'humour, hein. Ur d-nekkem asmi tɣiḍ di l'école. Ṣerwan ameẓẓan. C'est vrai. Une vraie tête à claque. Je te jure, grave. Donc, nniɣ-am, après rriɣ iman-iw gneɣ. Après, dayen, yeǧǧa-yi, il m'a laissé tranquille, il est parti, mais yesreɛ-iyi, hein, parce que j'ai vu les étoiles dans mes, entre, et après, bon, le lendemain, 2, 3 jours plus tard, mes parents, ils sont revenus. Mon père, nniɣ-awen, mon père, il est issu d'une famille d'athées et tout ça, donc il s'en fout. Mais ma mère, cwiya kan, ccɣel, elle est influençable. Nnan-as: "Yelli-m tettwazdeɣ, ajenniw yella deg-s, iguma ad iffeɣ, neggu-yas-d rraqi, lkartyi merra yella dagi, ilaq ad tazzleḍ fell-as." Umbeɛd nekki, non, j'étais juste jeune, j'étais un peu rebelle, j'étais pas très d'accord avec beaucoup de pratiques, il y avait beaucoup d'injustices et tout, et ils trouvaient que j'étais pas normale, en fait. Après, truḥ ar lǧameɛ, lǧameɛ-nni qqaren-as Lhuda, je me souviens, c'était sur Alger, tewwi-d l'imam-nni. L'imam-nni yettruḥu-d tous les jours axxam-nneɣ, ad s-texdem ad yečč. Il mange très bien. Et une fois qu'il finit de manger, ad s-yini maman. Yekkat steak. Steak frites. Oui, txeddem-as-d vraiment tous les jours, et c'est mon père yettaḍsa fell-i, mon père ad yettaḍsa, s-iqqar: "Ɛni yelli-m d lbâtiment, ad zedɣen ǧnun." Ad s-teqqar: "Susem, susem, kečči d lkafer, susem kan." Umbeɛd, bon, après, win ad ifak lmakla kan, slewt-d bien dagi, ad s-yini: "Efk-iyi-d zzit uzemmur, efk-iyi-d aman." Aman ad t-isusef akk zdaxel, ad t-irqu et tout ça. Umbeɛd ad d-iddem zzit-nni, écoutez bien, j'avais 14 ans, ay d-idhen akk idmaren-iw, ur k-ḥebbes ara akk. Voilà, c'était comme ça tous les jours, tous les jours. Donc c'était de la pédophilie au nom d'Allah. Halalisé, yerna avec la complicité de ta maman. Exactement, tous les jours. Organisé. Ouais. Des attouchements organisés. Ad tsemḥem kan, ad negzem awal. Dagi, en fait, tkecmeḍ-d par rapport, en fait, d ayen akken bɣiɣ ad d-iniɣ tout à l'heure, i d-nniɣ akka tura, ça veut dire, d annect-agi, par exemple, d ayen akken qeblen imawlan akka actuellement, par exemple, si teqcict ur tezwiǧ ara, ad truḥ ad tawi ccix, par exemple, ad d-iɣ tawwurt fell-as, Je m'excuse apparemment, avec le respect, hein, en tant que, d acu i meḥsub i d-yewwin awal nniḍen, ad d-aɣeɣ tawwurt fell-as, i wakken ad tezweǧ. Neɣ i wakken balak ahat, balak taqcict-nni neɣ tameṭṭut-nni ur tettarew ara, ad truḥ ɣer ccix-nni bac ad d-tarew, par exemple. Anda meḥsub, anda tewweḍ teswiɛt, anda tewweḍ teswiɛt-nneɣ, ẓriḍ, vraiment, ẓriḍ anda tewweḍ teswiɛt-nneɣ, ẓriḍ, ccɣel-agi, nekkni zik-nni ur t-nesɛi ara. Mais actuellement, leḥwayeǧ, ẓriɣ-t nekkini, nekk ẓriɣ-t, nekk en personne ẓriɣ-t, acu akka, nekk ẓriɣ-t en personne. Ma balak yukan d agawa i d-yinin, balak ahat mi kan d-iḥekku akka, les témoignages-agi yakk nessen-iten, nwala-ten. Exactement. Xas kečč ur d-tenniḍ ara, llant tlawin qqarent-d ad truḥ bac akken ad d-tarew, finalement ad d-tuɣal enceinte sinna. Aql-i nekk nniɣ-t-id. Ẓriḍ, a weltma, smis, c'est malheureux. Wallah, wallah. En fait, bon, en fait, je croyais pas, en fait, d Allah qui sait, mais je croyais, en fait, autrement. Croyez-moi, sincèrement, il y a une femme, croyez-moi, sur la tête de ma mère, ṣṣeḥ qqareɣ. Dɣa am akka-agi, truḥ yiwet, et cetera. En fait, ur zmireɣ ad d-iniɣ akken, meḥsub i s-d-yenna akkenni, je peux pas le dire, en fait, en tant que deg live, zemreɣ ad t-id-iniɣ. Iba, idemandi-as-d leḥwayeǧ, yenna-as, ma xedmeɣ akka, ma xedmeɣ akka, et cetera, et cetera, bac akken tu vas réussir dans ta vie, tu vas txedmeḍ akka. Croyez-moi. La, d tidet, d tidet. Tella tagi, c'est vrai. Tella. La tiyaḍ qqaren-as tesɛiḍ lǧenn lɛaceq, xas ikellex, xas ini akken ad d-yeffeɣ, ilaq, tu dois pratiquer le sexe avec moi. Exactement. Ah, voilà, voilà. C'est ça, c'est ça. Voilà, voilà. C'est bon. Ɛawneɣ-k-id ciṭuḥ, ha? Très bien. Très bien. Et wigi, bismillah, bism ddin, s ddin, bien sûr. Voilà. Lqur'aniya, derrière. Llan kra d irgazen i yettawin tilawin-nsen, ur ttarut ara, ttawin-tt, yerna ad d-iɣleq fell-as tawwurt, yerna ad yettraǧu am uṭeḥḥan di la salle d'attente. Yernu sin, voilà, yernu meḥsub netta, voilà, tismi d mmi-s. Ad t-issufeɣ, ad s-yini ilaq weḥd-s ara d-tekcem ar dagi. Tura, yeɛni, medden, ils sont influençables, ils sont naïfs à un point inimaginable. Voilà. Exactement. Tanemmirt-ik, a Viespo, ad s-nefk awal i des fois-agi d-yulin tura. Ad s-nini azul, active ton micro. Merci. Azul fell-awen. Azul. Bonsoir tout le monde, j'espère que vous m'entendez bien. Un peu loin quand même, un peu loin. J'aimerais bien nesqeɛd amikru-nni. Là, là, là. Je ne sais pas si je vais faire un effort comme ça, mais voilà, c'est mon deuxième téléphone. En fait, mon nouveau téléphone, j'ai pas assez d'abonnés pour monter dans les lives. Vas-y, vas-y, tu peux y aller, hein. Voilà. Non, non, enfin bon, je vais être très bref et concis. En tout cas, bon, يعطيكم الصحة, bien sûr, voilà, je vous remercie pour tout le travail que vous faites. Tout l'air déjà, Tanina Wahid Ougawa, déjà une fois. Mais ça fait plus d'un mois, je suis pas monté dans les lives. Ass-a-yini, ɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ live-nwen. Il y a eu de tout. Et il y a eu même le Djilou que j'adore, Eddie Oulin, teɛǧeb-iyi l'intervention-ines. Et franchement, je vous félicite tous, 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 tous. Même Louvain, que je suis parfois daɣen, je vois tout le monde. Djilou, Mihoub, Jacques Le Fou, Kulmi, Tanina, Mafarchid, enfin bon. Là, ça fait un mois, moi je vais être très très bref. Ça fait un mois à peu près, je me dis que, par exemple, voilà, vraiment, vraiment, le truc qui me choque le plus, le plus, parce que les histoires comme Mihoub sur Aïcha et Wayne, il y a toujours parce que l'époque, l'époque, l'époque ceci, il y a toujours quelqu'un pour contredire, quelqu'un pour apporter un autre argument, une autre justification, on s'en fout. Mais l'histoire, par contre, que je connaissais pas vraiment avant, hein, depuis les lives, l'histoire n ḥaram ttabanni, waḥid, en contrepartie, c'est-à-dire symétriquement avec lwalad lilfirac, mais c'est juste incroyable, c'est insoluble. Vraiment, ulac win ad yinin, vraiment, échec et mat, tu peux pas, Tu ne peux pas ad txedmeḍ lmexxim akken tebɣuḍ. Tout, voilà, العبودية, machin, il y a plein, plein, plein de choses. D'ailleurs, tiens, entre parenthèses, je me demande, à chaque fois, bɣiɣ ad d-aliɣ juste pour poser des questions comme ça, ceux qui interviennent, ils disent, علاش ما تهضروش على الحوايج اللي ملاح في الإسلام؟ Déjà, quand on affirme ça, quand on dit ça, ça veut dire par déduction, tu dis, علاش ما تهضروش على الحوايج الملاح في الإسلام؟ Par déduction, ça veut dire كاين حوايج ماشي ملاح في الإسلام، في القرآن. Donc, c'est déjà un problème. Pour moi, c'est problématique de dire que, ah, non, non, علاش راكم غير هنا؟ Pourquoi vous êtes juste là? Et واش ما تهضر من هنا؟ فاين، واش تهضر من فاين إلا العالي؟ Ça veut dire par déduction, d ayen n diri yellan, illa, enfin, au moins, illa. Yettexiste wayen n diri daɣen. Donc, franchement, mais tayini l'histoire-ini d'interdire, donc, tettwaḥeṛṛem carrément l'adoption, qui est quelque chose de noble, quelque chose de noble. Lɛebd ur yesɛan ara dderya meskin, il a envie de transmettre, il a envie de vivre un peu l'amour paternel-nni, neɣ wagi isem-is, il adopte. Et puis, gagnant-gagnant, netta ad yesɛu mmi-s, mmi-s-nni, winna, je sais pas, qui, la pouponnière, neɣ winna qui n'a pas de parents, il va gagner aussi. Tout le monde est gagnant dans l'histoire. Et c'est quelque chose d'humain, quelque chose de très fort. C'est un lien, quand même, lḥaǧa lɛali, quoi. Tabanni, voilà, l'adoption. Et terminé, yettwaḥeṛṛem parce que l'histoire de Zayd, que vous nous connaissez tous, mais entre, lukan juste ça s'arrêtait à ça, ad s-nini, balak, il y a des raisons, parce que les raisons pour cela, apparemment, qqaren-am f nnasb, f la filiation. Il faudrait pas que, c'est pour que la filiation soit authentifiée, je sais pas comment appeler ça. Donc, voilà, l'adoption, ḥaram, ḥaram, l'adoption. Zmireḍ ad tefkeḍ isem-ik i winna, ɛla ḥsab nnasb. Mais, akken i m-d-nniɣ, carrément en face de ça, on a الولد للفراش وللعاهر الحجر. Je crois que c'est ça comme, je connais pas très bien, mais je crois que c'est ça. الولد للفراش، الولد للفراش وللعاهر الحجر. Mais comment on peut expliquer ça? C'est impossible. Ça, c'est vraiment échec et mat. Wallah, pour moi, akken i kun-sliɣ i lkel, oui, c'est vraiment le truc, parce que, akken i m-d-nniɣ, ttreqqiɛen i lkel pour tout. Lɛubudiyya, mdini, parce que imir-nni, parce que wayi, je sais pas qui, voilà, Aïcha, parce que, tout, pour toute contradiction dans le Coran, on a quelque chose, on dirait, parce que, parce que. Mais tayini, الولد للفراش وللعاهر الحجر. Et en face de ça, on a l'interdiction d'adoption. Moi, je demande à comprendre et je comprendrai jamais. J'arrive pas. En tout cas, voilà, je vais être, comme je vous ai dit, bref. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة. Merci pour m'avoir donné la parole. Allô? Merci à toi, des fois. Tanemmirt-ik a gma. Voilà, يعطيكم الصحة. Tanemmirt a Tanina. Et continuez comme ça, je vous encourage à, voilà, Farchid, Tanina, Gawa, et tous les autres que vous connaissez. يعطيكم الصحة مليح، مليح، مليح. A Tanina, en fait, bon, ad ṣubbeɣ. Nekk ad ṣubbeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Juste kan ad fkeɣ kan un encouragement, d'après, en fait, même kemmini, am d-iniɣ tanemmirt-im par rapport à les live-inem. Ad iniɣ Agawa, surtout Agawa, xaṭer d Agawa akk i d-ttcfaqen akk, vraiment, en fait, aṭas i yecfaq, déjà nekkini, c'est grâce à netta i cfaqeɣ meḥsub f annect-agi, bah, a gma, sincèrement, je t'encourage. Aferciḍ daɣen kif kif. Ad d-nniɣ tanemmirt-nwen, ayen txeddmem yettak-d imɣi, d ayen yettɛawan aṭas. Bon, en fait, nekk, je suis un jeune déjà, mais en fait, c'est grâce i kunwi i fi neẓra, i fi nfaq, i fi nessen, i fi ndécouvre aṭas n leḥwayeǧ. Vraiment, ad d-iniɣ chapeau. I am d-iniɣ kemm isem-is weltma daɣen, même kemm en tant que txeddmeḍ les live-agi déjà, tefkiḍ-aɣ tagnit n Sayid, nettmeslay-d, nefka-d ayen yellan deg-neɣ, par exemple, même kemm d am d-iniɣ daɣen bravo. Akked wigad i d-issen wigad daɣen, par exemple, i yellan akka meḥsub, fkan-d akk les témoignages-nsen, et cetera. Yeɛni, d ayen i d-yettaken afud mliḥ s waṭas. Voilà. Agawa, gma, akina tanemmirt-ik. Nekk akinin tanemmirt. Tanemmirt i kunwi i d aɣ-d-iḍefren, i d aɣ-d-yefkan afud. Ad ken-iḍfer wayen yelhan, ad ken-iḥemmel wayen yelhan, ad d-yesteqsi akk fell-awen. D argaz d tameṭṭut. Tanemmirt. Tanemmirt-ik i kečč a gma. Et puis, en fait, après, en fait, ad nemsawal deg Messenger, de toute façon, ad nqeṣṣer akka deg ciṭuḥ après. S lferḥ d ameqqran. Tanemmirt a gma. Akka a gma, ad wen-d-iniɣ ihi afud igerrzen. Ssalam, bon, en fait, ad wen-d-sleɣ, bon, akka ffɣeɣ akka tura, ça veut dire, mais ad wen-d-sleɣ de toute façon. Tanemmirt-ik. Awi talwit yid-k. Tanemmirt, Vieux Espoir. Tanemmirt-ik a gma. A Tanina, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tessaliḍ gma-tneɣ di les commentaires DBH. Apparemment d aqcic lɛali, yettqadar iman-is, yettmeslay s sser akked liser. Acu netta d ineslem, yebɣa ad t-id-iṣaḥ wawal, ad d-yefk tikti-s. Ulac ur d-yefki ara, il a pas fait la demande. Il faut que je le cherche. DBH, ma yella mazal-ik dagi, xdem-d tinnubga, ad k-id-nessali, ad k-nefk awal ad tmeslayeḍ s lebɣi-k. Atan c'est bon, ceggɛeɣ-as. Acu kan ihi, Vas-y, a Ferciṭ, vas-y, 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 s lɛezzat. Jamais, jamais. Ad nwala ɣur-k. S lɛezzat-ik ara kečč ad d-yinin. Atan il a refusé, je pense. DBH. Vas-y, ali-d, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Tanemmirt, tanemmirt a Tanina, ay Agawa, tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant. Acu kan, Lina, tehder-d weltma-tneɣ Ɛelluba, teqqar, lukan yeɛni ad tettṛedduyem Leqran-agi s teqbaylit. Acu kan, yella yiwen qqaren-as Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb. Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb d amɣar, d limam di tmurt teqbaylit. Il a traduit le Coran-agi s taɛrabt ar teqbaylit. D'ailleurs, yeqqim deg-s 5 snin, neɣ ma 6 snin i yeqqim deg-s. Almi t-iceggeɛ lluǧna, l'Arabie Saoudite, i wakken validin-t-id. Validin-t. Ẓer akken ad d-tuɣal ṣṣut. Ok, tanemmirt. Validin-as-t-id dinna i kullec. Acu kan dagi sɛiɣ, ha téléchargeɣ-t-id livre-nni. Ad d-fkeɣ un petit exemple, par exemple, ad d-fkeɣ un exemple, surat Nnaba, l'aya 33, amek i k-yenna Rebbi deg wawal-is, وكواعب أترابا. Amek i d-icerreḥ wawal-agi كواعب أترابا? Ma tehder lmufassirin, yenna كواعب أترابا, hiya d idmaren متكاعبة, akken d-kmasint tuffɣa, teqcict tamecṭuḥt ffɣent-d, يتكاعبون. Ma d كواعب أترابا, d idmaren n teqcict tamecṭuḥt i yekmaṣin ad d-ffɣent. Degmi qqaren كواعب أترابا, ara fen inselmen asmi ara kecmen lǧennet. Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb, amek i d-ifesser wawal-agi, surat Nnaba, l'aya 33? Yenna-yak, yakk, akken i d-yenna, ma tehder sur Google, s taɛrabt ad t-id-traduit, acu s teqbaylit. Yekteb s taɛrabt ad t-id-tesneṭqeḍ s teqbaylit. Yenna-yak, yakk d tullas timeẓyanin. Muqel kan, كواعب أترابا, deux mots, muqel amek i d-ifesser Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb. Wagi qqaren-as l'hypocrisie. Sel. Yenna-k yakk d tullas timeẓyanin, akken ma llant, akken ma llant, d timeẓyanin. Yenna-yak yakk d tullas tilmeẓyin, akken ma llant d timeẓyanin. كواعب أترابا mačči akkagi, mačči d wagi i la définition-is s teqbaylit. كواعب أترابا d idmaren n teqcict tamecṭuḥt mi ara d-ffɣen. Lukan d lebɣi, la bonne traduction, atan yella gma-tneɣ Agawa, balak ad s-d-ixdem la traduction, nekkini, yeɛni, ijtihad sɣur Ugawa wagi, yenna-yak, normalement, amek ara t-traduit s teqbaylit, ad ɣ-ssurfen wigi ad ɣ-d-ismeḥsisen, sut yidmaren, sut yidmaren, sut yidmaren d asawen, akken ma llant d tilmeẓyin. Sut yidmaren d asawen, d tilmeẓyin akken ma llant. S teqbaylit, ay Aferciḍ, s teqbaylit, sut yiffan ibedden. Tanemmirt-ik ay Agawa. Sut yiffan ibedden ɣef yiwen n l'âge, parce que d aɛuruban, كواعب أترابا, d yiwen n l'âge. Ccɣel kif kif nsent, yerna d yiwen n l'âge d timecṭaḥ. Ma truḥeḍ ɣer lmufassirin, ad k-yini d taqcict, ima kumaṣin idmaren-is ad d-ffɣen, yatakaɛabun. Acu, Si Muḥ Umḥend, muqel tefsir-is, muqel amek i d-yettradwi Agawa. Yenna-k yakk d tullas tilemẓiyin akken ma llant d tizyiwin. Agi d-yehder ɣef yidmaren dagi, agi d-yehder ɣef yiffan, agi d-yehder ɣef la poitrine n tmeṭṭut, axaṭer ma d kawaɛib d la poitrine. Anga tella wawal idmaren dagi ay argaz. Twalam tura ay atmaten? Axaṭer akk t-id-traduin akken iwata s teqbaylit, ulac wara s-yeslen di lǧameɛ. Ad nruḥ ɣer l'exemple wayeḍ, ad nruḥ ɣer l'exemple wayeḍ. Par exemple, ad nruḥ ɣer surat Ttaḥrim. Surat Ttaḥrim tessnem-tt akk ay atmaten. Surat Ttaḥrim, l'aya 12. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. Surat Ttaḥrim, l'aya 12, muqel ssid-agi Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb, amek i tt-yettradwi ar teqbaylit. Yenna-k Meryem, yelli-s n Ɛemran, tinna iḥufḍen, muqel kan, iḥufḍen f ccerf-is, iḥufḍen f ccerf-is. Nsuḍ deg-s di ṛṛuḥ-nneɣ, nsuḍ deg-s di ṛṛuḥ-nneɣ, tumen s lehdur n bab-is yakk d lkitab-nni, ayen-s tella tugi-t, tugi-t yettḍuɛen. Amek ara tfehmeḍ wagi ay Agawa s teqbaylit, yeɛni, la traduction n ṣṣeḥ s teqbaylit, xaṭer ur zmireɣ ad traduiɣ s teqbaylit. Acu, est-ce que c'est pareil, d acu d-yettradwi dagi, ssid-agi, imi qqaren-as Si Lḥaǧ Muḥend Crif Ṭṭeyyeb? Yenna-yak Meryem, yelli-s n Ɛemran, tinna iḥufḍen f ccerf-is, nsuḍ deg-s di ṛṛuḥ-nneɣ, tumen s lehdur n bab-is, yakk d lkitab-ines, tella tugi-t yettḍuɛen. Tella tugi-t yettḍuɛen. Est-ce que c'est la traduction, c'est la bonne traduction tagi ay Agawa? Atan wala ɣur. Maḍi, maḍi. Twalam tura ay atmaten ihi? Safi, akka d-nallub, ilaq bnadem ilaq ad yexdem la bonne traduction du Coran ar teqbaylit. Akken t-id-yenna Rebbi d lḥeqq. Xaṭer ma d-yenna lferǧ, lferǧ, c'est le pénis neɣ le vagin. Xaṭer ma d-yenna lferǧ, soit i wergaz. Nekk i d-yennan ilaq la bonne traduction. Neɣ d nekk i d-yennan ilaq anida lferǧ, anida lferǧ d ccerf. Mačči d ccerf, ccerf c'est la dignité. Ccerf c'est la dignité en français. Ay Ferci, tzemreḍ ad teẓreḍ la traduction di sinna, على الأرائك يتكئون وفي شغل فاكهون، غلمان مخلدين. Efk-iyi-d l'aya, efk-iyi-d l'aya. Neɣ ma ẓriɣ exactement, على الأرائك يتكئون وفي شغل فاكهون, ad ak-tt-id-fkeɣ. Normalement Yasin, normalement Yas 55, Yas 55. Mi ilaq ad ruḥeɣ rǧu kan, aqt-i ddmeɣ. Asteɛteɛ, xaṭer kud lebɣi, ma d-tiniḍ lferǧ s taɛrabt, lferǧ, soit d le pénis neɣ d ayennat, amek i qqaren tura, neɣ d le vagin. Axaṭer ma d-tiniḍ lferǧ, ama i wergaz, ama i tmeṭṭut. Acu dagi, en aucun cas, yenna-d dduzan n tmeɣra-ines, neɣ yenna-d lḥaǧa akkagi s teqbaylit. Axaṭer d askak d lɛar. ونفخنا فيه. Dagi ad ihedder ɣef ccerf. Ccerf, non, ccerf, c'est la dignité. Ccerf s teqbaylit d nnif. Nnif mačči d lferǧ. Nnif mačči d dduzan n tmeɣra. Acu ur yezmir ad t-id-iṭaleb akken yella, ur yezmir ara. C'est incroyable. Yerna yeqqim 5 snin deg-s, asmi i s-t-id-validin si l'Arabie Saoudite, yerwa lḥif, yerwa lɛar i wakken validin-as-t-id. Asmi s-t-id-validin, xedmet kan Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb sur internet, ad wen-d-iffeɣ ay atmaten, punti-d ar Ccuruq, punti-d ar Nnahar, punti-d ar ENTV, ad twalimt akk ay atmaten. Ay yettru akka d imeṭṭawen, ixulal tihin wihin, c'est incroyable. Atan wawal ar ɣur-wen, surfet-iyi. Yaxi qqaren-ak لا حياء في الدين, acimi yessetḥa ad d-iṭerǧem? fhimeɣ ara. Mais huma tella d-kemmleɣ, Zayd, surat Al-Aḥzab, l'aya 37, puisque préparaɣ-tt-id dagi. Akken teẓram surat Al-Aḥzab, l'aya 37, yenna-ak: فلما قضى، وإذ تقول للذي أنعم الله عليك أنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذ قضوا منهم وطرا إلى آخر الكلام، maca ma nkemmel-as-d akk. Ma ḍaḍ s teqbaylit, acu i d-yenna Si Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb, yenna-ak, imi telliḍ d aqerḍas, imi telliḍ d aqerḍas, i win fi d-yenɛem Rebbi, am akken i tneɛmeḍ fell-as. Eǧǧ ɣur-k tameṭṭut-ik. Rebbi ilaq ad tagadeḍ. Rebbi ilaq ad tagadeḍ. Teffreḍ zdaxel n wul-ik ayen ara d-isbanen Rebbi, ayen ara d-isban Rebbi. Tettugadeḍ d imdanen, i d Rebbi i ilaq ad tugadeḍ. Mi s-teffeɣ di ddhen i Zayd, muqel kan, mi s-teffeɣ di ddhen i Zayd, acu kan, yesteɛref, فلما قضى منها زيد وطرا, mačči kif kif, imi s-teffeɣ di ddhen i Zayd, imi s-teffeɣ deg wallaɣ i Zayd, nefka-yak-tt-in ad tzewǧeḍ yis, akken ara tili, akken ur yettili uɣilif ɣef lmumnin ma bɣan ad zewǧen d tlawin n wid i d-rebban, ma dayen ffɣent-asen ddhen, ma yella ffɣent-asen ddhen. D lamer Rebbi ara yeḍrun, d lamer Rebbi ara yeḍrun. Tura, ay atmaten, la traduction, soi-disant, tura inselm ak-yini, a wlidi, la traduction, ur tezmireḍ ara ad tt-traduiḍ ḥerfiyen, ilaq s lmeɛna. Acu lmeɛna-agi akked lmeɛna i d-yenna s taɛrabt mačči kif kif. فلما قضى زيد وطرا منها زوجناكها، زوجناكها. Deg mi yekfa Zayd taɣawsa-is, nefka-yak-tt a Muḥemmed Rasulullah ad tzewǧeḍ. Acu dagi, ad k-yeqqar teffeɣ-as di ddhen, teffeɣ-as di leɛqel. Voilà. Tagi, yeɛni, d kra n layat kan i d-newwi, zeɛma ad tkecmeḍ ɣer daxel, ad t-téléchargeḍ livre-agi, d agejdur d lbaṭel ay atmaten. Yerna d acu yeswehmen? La validation anisi, anigi s t-id-validin Lqur'an-agi? Validé-t-id si l'Arabie Saoudite. D anwa i ifehmen taqbaylit di l'Arabie Saoudite ay atmaten? Wagi d asteqsi ara d-nger si lmenber-agi n tninna. D anwa i ifehmen taqbaylit i wakken ad s-d-ivalidi ccɣel-agi? Non, fkan-as-d lebɣi. Certificat, fkan-as-d kan l'accord, zeɛma que tu peux traduire. Non, non, mais muqel, atan inna, yeqqim 5 snin, yeqqim 5 snin di la traduction. Asmi yekfa, iceggeɛ-it ar luǧna-agi di l'Arabie Saoudite, ils l'ont validé. Tura ma yella validé-t-id si l'Arabie Saoudite, est-ce que fehmen taqbaylit i wakken ad s-t-id-validin? Est-ce que fehmen lmaɛani s teqbaylit? L'enveloppe, s-d-yesni l'enveloppe dinna. Fehmen ara, bien sûr. D acu-tagi d awahimen? Lukan d lebɣi, dagi kan di Tizi Uzzu ad ruḥen ar Buyezri, ahat ad t-id-ivalidi, ad ruḥen ar Ccix Ɛemran, ad ruḥen ar winnat, Farid Badrellat. Mais aha, ruḥen ar l'Arabie Saoudite, ar wuḍrigen, i wakken ad d-validin la traduction s teqbaylit, yerna d lmeɛna. C'est incroyable. Atan wala ɣur, surfet-iyi kan. Juste, je veux rajouter un truc, f imselmen i yellan dagini, ma tebɣam kan ad tessefhmem, neɣ ad teẓrem à peu près l'agressivité n l'islam-agi, acu i yexdem Rrasul akkit, ɣret kan kitab Ṣṣarim Lmeslul. Normalement, Agawa, neɣ Aferciḍ, neɣ Taninna, tessnem-t déjà. Kitab Ṣṣarim Lmeslul, deg-s ḥaca قتل يقتل اقتلوا. Voilà. Atan en PDF sur internet.